Mbuo nyei mienh muoz yaac nduov wuov mv hiuv duqv gorngv maaih deix ninh mbuo nziex mv norm ziangh hoc mv gaengh kungx fai hnangv nor fai mv gaengh hiuv oc. Mv baac mbuo maaih mv deix bieqc daaih naaiv mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou oc. Mangc deix Ging-Sou nor mbuo aengx borqv jienv mbuo nyei Matv^taai Sou yiem naaiv da'7 zaang oc, mbuo nyei doqc nzengc da'6 zaang mi'aqv. Naaiv yie buatc Jiem-Cing fin-saeng oc, ninh yaac taan jienv deix Ging-Sou Matv^taai Sou mv buonv mingh. Mbuo hnamv daaih naaiv Matv^taai Sou naaiv ninh longc jienv nyei oc, njaaux taux mbuo hiuv duqv gorngv Yesu nyei jauv-louc se hnangv nor. Ninh haih njaaux mbuo maaih camv nyungc jauv nyei oc. Naaiv mv baac duqv haaix dauh nyei koi jienv ninh mbui nyei naaiv haaix dauh nyei mv bei oc. Mbuo seix guon waac nzengc mingh mangc gaax. Guon waac nzengc mingh gaax haaix dauh nyei. Zuqc dauh nyei guon jienv mangc gaax haaix dauh nyei. Naaiv nduov wuov wuonh hnyangx gorx nyei yaac buatc guon yaac naaiv. Wuonh hnyangx gorx nyei yaac buatc guon yaac mv baac maaih mv dauh nduov wuov muoc nyei yiem Janx-Laauv mv dauh muoc nyei mv guon, maaih dauh. Naaiv mv haiz niaa. Mv nzunc mv haiz mbui nyei. Orv, gorngv nduov wuov waac mbui nduov wuov ninh ganh katv katv naaic mv duqv haaix dauh nyei nor nyei. Orv, maiv zeiz nyei. Orv, meih mv gorngv nziouv mbuox yie mbuo, mv duqv kungx hnangv naaic aqv. Yie hnangv jienv naamh ziu nyei oc, mv baac yie muangx jienv nyei. Mbuo gorngv jienv mingh yie muangx jienv nyei. Yie haiz, yie zouv dongh siaaux, mv baac mbuo muangx mbuo doqc yie muangx jienv nyei, mbuo gorngv yie muangx jienv nyei. Hnangv nor meih guon jienv meih nyei waac liuz aeqv, guon jienv meih nyei waac mv zeiz nor meih haav mbui yie mbuo haiz nyei. Meih guon jienv waac muangx oc. Hnangv nor tov zuiz oc, meih guon jienv waac oc. Hnangv nor deix mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo daux gaux oc, daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo, tov Singx Lingh dorh mbuo, mbuo hoqc naaiv Ging-Sou oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Orv, mangc gaem haic fai? Mangc gaem haic nor, nduov wuov, nziex gorngv meih nyei mangc gaem fai se meih bieqc mv duqv fai se hnangv nor meih mv duqv kungx fai? Haih gorngv ndau nduov wuov dauh heuc daaih haaix nyungc nziex yie kungx la'kuqv ninh nyei mbuox hnangv. Orv, meih nyei mv hitv daaih duqv daaih loh. Meih nyei duqv daaih. Mv norm hoc mbuo guon jienv mbuo daux gaux oc, daux gaux liuz mbuo hoqc jienv mingh gaax ninh haaix dauh haiz nor yaac haiz jienv mingh oc, mv haiz wuov deix nor mbuo maaih mangc oc. Njang hnoi mbuo aengx mangc nzunc, mangc nzunc yie bungx faaux YouTube ninh mbuo aengx mangc nzunc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. O ceng haic yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo aengx yiem naaiv Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv ginv cuotv daaih, aengx duqv yiem naaiv juangc jienv ngorc lorz taux Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei jauv, Ziouv njaaux nyei yiem naaiv Matv^taai Sou, duqv Matv^taai fiev jienv bun yie mbuo, fiev jienv Ziouv nyei zien waac, dongh wuov zanc Ziouv caux jienv ninh zoux gong wuov zanc, Ziouv gorngv nyei waac joux-joux dongh ninh mbuo jangx jienv, Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo, Ziouv nyei doz yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo fiev njiec daaih bun yie mbuo hiuv duqv naaiv Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo aengx maaih norm qangx, maaih norm ziangh hoc duqv yiem naaiv gapv jienv, yiem naaiv hoqc taux naaiv da'7 zaang nyei da'1 yiemc mingh. Gunv yie mbuo hoqc taux haaix norm dorngx, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv yie mbuo, tov Ziouv Singx Lingh buangv nzengc yie nyei hnyouv, dorh jienv yie gorngv nyei joux-joux haih horpc Ziouv nyei waac, maiv bun pien Ziouv nyei zien leiz. Ziouv Singx Lingh caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem. Dongh ih zanc yie mbuo yiem naaiv muangx jienv, yiem naaiv hoqc naaiv deix yietc zungv mienh muoz-doic, Ziouv nyei naamh nyouz, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo haih maaih cong-mengh, maaih Ziouv nyei Singx Lingh njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hoqc, bun ninh mbuo caux jienv yie mbuo lomh nzoih yiem naaiv laanh mbuox laanh haih bieqc hnyouv haih mengh baeqc taux naaiv deix Ziouv nyei waac. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo juix yiem Ziouv ganh dorh yie mbuo oc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx mangc yiem naaiv da'7 zaang da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc liuz, mangc gaax mbuo mingh duqv nyei mbuo aengx mingh taux da'7 yiemc mingh taux 12 wuov yiemc. Mbuo hoqc hoqc zoqc zoqc deix nor oc mbuo nyei. Mbuo nduov, yie tov meih mbuo nduov zatv jienv waac oc, zatv jienv waac, guon jienv waac, guon jienv waac liuz mbuo cingx daaih haih muangx duqv haiz. Aav dangh yie naaic haaix dauh fai naaic haaix nyungc fai wuov hitv norm mbuo daaih koi oc. Mv zeiz nor mbuo koi jienv waac nor nduov ninh mbui daaih nor, yietc dauh gorngv nyungc, dauh gorngv nyungc nor, dangh ninh fai mbuo nyei hmuangv doic fu'jueiv fai yie ndau ninh, yie naaiv điện thoại naaiv mbuo yietv kuatv haaix nyungc daaih fai mbuo jiuv haaix nyungc fai ninh mbui ninh bieqc naaiv daaih nor, gorngv nyei mienh nor mbuo muangx maaih deix muangx nyei muangx mv haiz oc. Hnangv nor mbuo nzieqc nzingx deix bun Tin-Hungh longc mbuo nyei hnyouv nzieqc nzingx deix muangx Ziouv nyei waac oc. Ih zanc mbuo daaih koi naaiv da'cietv zaang yiem wuov 1410 wuov pin. 1410 wuov pin se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo caux jienv yie koi daaih, koi daaih mbuo juangc jienv mangc oc. Gorx meih nyei, wuov naaic meih bieqc naaiv daaih mv baac mv buatc meih nyei waac haaix nor dorngx naaic, mv baac duqv meih hnangv nor, mv buatc meih nyei waac haiz, mv zeiz yie ganh meih guon gaax duqv duqv. Meih nyei fu'jueiv mbui nor meih guon jienv, guon jienv waac, meih guon jienv waac maah. Meih guon jienv waac, yie haiz meih nyei fu'jueiv mv longx, dangh mbuo juangc jangx jienv tengx ninh daux gaux weic ninh oc. Meih nyei fun fai? Meih guon jienv waac, ndau wuov meih zatv duqv wuov maaih norm ga'naaiv nor, junh nyei mingh wuov meih yietv zatv daaih ninh guon jienv ninh waac. Mbuo muangx duqv haiz wuov deix, ndau wuov mv deix ninh mbuo mienh muoz naaiv deix naaiv ninh mbuo haiz nyei nyei. Mbuo juangc jienv doqc mangc gaax oc. Ninh gorngv, naaiv kang se ninh gorngv taux maiv dungx dingc mienh nyei zuiz. Ninh nyei norm hoc-dauh ninh mbuo zoux norm hoc-dauh an jienv naaiv daaih benx bun mbuo hiuv duqv gorngv douc Ging-Sou ninh se gorngv taux haaix bung jauv nor oc. Ninh gorngv taux maiv dungx dingc mienh nyei zuiz nor oc. Liuz mbuo mangc jiex mingh wuov da'cietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Naaiv ninh gorngv mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc oc. Liuz ninh gorngv, maiv dungx dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc maiv dingc meih mbuo nyei zuiz. Da'nyeic, weic zuqc meih mbuo hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor dingc meih mbuo nyei zuiz aqv. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Da'faam, meih weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv yaac maiv hnamv taux meih ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? Da'feix, ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, meih fungc haih mbuox meih nyei gorx-youz, Gorx aah! Yie tengx gorx baan cuotv m'zing nyei la'fapv oc. Da'hmz, feix zaangc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx, cingx daaih haih mangc duqv buatc, mangc duqv zien tengx gorx-youz baan cuotv m'zing nyei la'fapv. Da'luoqc, maiv dungx zorqv cing-nzengc nyei ga'naaiv bun juv. Gamh nziex juv haih daux sin daaih ngaatc meih mbuo. Yaac maiv dungx zorqv jaaix nyei la'bieiv-zou zoi bun dungz. Dungz kungx oix caaiv waaic hnangv. Naaiv mbuo mangc gaax, ninh Yesu ninh njaaux taux nyungc jauv mbuo. Da'yietv wuov yiemc wuov, mbuo buatc taux Yesu njaaux taux mbuo se dingc zuiz nyei jauv orqc. Ninh gorngv taux dingc zuiz nyei jauv. Aengx mbuo mangc taux naaiv kang Ging-Sou nor, mbuo buatc taux naaiv ninh nyei eix leiz se nduov, da'yietv naaiv mbuo buatc taux mbuo Yesu mienh naaiv maiv horpc zuqc zoux jaav zorng-zengx nyei jauv. Yesu njaaux taux mbuo orqc, mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo mv horpc zuqc zoux jaav zorng-zengx nyei jauv. Naaiv ninh se ninh nyei eix leiz ninh gorngv taux nyei se heuc mbuo maiv dungx dingc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh ziouc maiv dingc meih mbuo nyei zuiz. Nyei eix leiz se mbuo Giduc mienh, mbuo mv haih zoux haaix nyungc jaav nyei zorng-zengx. Hnangv se gorngv mienh maiv maaih zuiz, mv baac mbuo la'guaih mingh dingc mienh gorngv mienh maaih zuiz wuov nyungc nyei eix leiz. Ninh nyei eix leiz se mbuo Maiv horpc zuqc zoux jaav zorng-zengx dingc haaix dauh nyei zuiz, fai ceng ganh benx gong-daqv nyei mienh. Benx gong-daqv fai maaih gong-daqv fai maaih nduov longx nyei, mbuo benx longx nyei mienh. Liuz ninh mbuo, mbuo hiuv mbuo se hnangv mbuo buatc yiem wuov 23 wuov zaang 13 wuov yiemc mingh taux 39 wuov yiemc. Liuz mbuo mangc taux gaax oc, mbuo mangc deix gaax oc. 23 wuov zaang 13 wuov yiemc taux 39 wuov yiemc. Mbuo mangc deix gaax, mangc deix ninh njaaux, mangc gaax ninh njaaux haaix nyungc mbuo oc. 23 wuov zaang, 23 wuov zaang, 13 wuov yiemc mingh taux 39 yiemc mingh. Liuz mbuo buatc taux mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc jauv njaaux mbuo oc. Naaiv ninh njaaux camv nyei yiem naaiv oc. Mv baac mbuo mangc deix zoqc nyei yiem naaiv nduov 13 wuov yiemc gaax. Yesu dingc beih zaangc hnyouv njuotv wuov nyungc mienh nyei zuiz. Ninh gorngv taux naaiv oc. Mbuo mangc taux naaiv ninh se beiv leiz se dingc zuiz nyei jauv oc. Yesu dingc ninh mbuo nyei zuiz, dingc taux mv deix beih zaangc hnyouv njuotv se yiem beih naaiv meih zoux sic naaic, nduov benx zoux daaih hnangv jangx meih za'gengh nduov hnangv mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh fai sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, hnangv jangx mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh longx haic. Mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo hnamv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ga'naaiv naaic, mbuo zoux daaih duqv yaauc gau. Mbuo nyei beih naaic zoux nyungc yaauc gau, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic maaih guv guaix nyei za'eix fai maaih la'hopv nyei za'eix, maaih orqv nyei za'eix yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo hnamv daav za'eix daaih hoic mienh fai zoux jaav zorng-zengx hoic mienh naaic, Yesu gorngv naaic nyei eix leiz dongh naaic. Liuz mbuo beih nor zoux zaqc nyei, yaauc nyei, longx nyei, hnangv nyungc zeiv mbuo buatc ndiangx oc. Mbuo mienh nor mbuo jienh gorngv ndiangx nzueic se fim niouv, mienh nzueic hnyouv ciouv. Liuz mbuo mangc ndiangx mbuo se mangc, mv baac mbuo buatc ga'nyiec nzueic nyei, mv baac mbuo piqv naaic ninh nduov ninh nyei jauv naaic niouv jiex mingh niouv jiex daaih, mbuo piqv mv nqoi nyei jauv oc. Mbuo mienh nyei waac jienh mbuo maaih joux waac hnangv nor gorngv. Mv baac Yesu gorngv naaic, ga'nyiec ndiangx naaiv zaqc nyei, mbuo nyei beih zaangc naaiv zaqc nyei, yaauc nyei, mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic dapv buangv nzengc hoic mienh nyei sic wuov nyungc wuov oc. Hoic mienh nyei sic se jangx mbuo Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv nor, dingc mienh nyei zuiz. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo, mbuo buatc ninh mbuo mv maaih zuiz, mv baac mbuo dingc ninh mbuo maaih zuiz. Liuz naaiv mbuo Giduc mienh naaiv mbuo mv la'guaih hnangv naaic zoux nyungc oc. Yesu njaaux nyei jauv se mbuo mv dungx hnangv naaic zoux oc. Dongh naaic nyungc mienh naaic mv zeiz sienx, mv zeiz za'gengh sienx Yesu mienh wuov nyungc wuov oc. Ninh nyei nzuih nyiemc nyei, mv baac ninh nyei hnyouv naaic ninh mv sienx nyungc. Ninh nyei hnyouv, ninh nyei mienh, naaic nyungc mienh naaic se hnangv naaic oc. Liuz mbuo mangc gaax ndau wuov 13 wuov yiemc, Yesu gorngv 23 zaang 13 yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor, Meih mbuo beih zaangc hnyouv njuotv njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si mienh. Yesu gorngv deix naaiv se dongh wuov nyungc mienh. Se gorngv mbuo maiv ziepc zuoqv hnyouv fai mbuo mv longc zien hnyouv liemh yiem hnyouv cuotv daaih, mbuo nyei jauv naaic, mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo mv zeiz yiem hnyouv cuotv daaih hnangv jangx gorngv nor, ga'nyiec beih nzueic nyei mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic ngau njuotv. Se Yesu dorh mingh beiv taux Faa^li^si mienh caux njaaux jaav leiz nyei mienh fai njaaux ndau wuov njaaux leiz nyei fin-saeng, se ninh mbuo njaaux nyei leiz mv baac ninh mbuo mv longc gan jienv naaic mingh. Ninh mbuo njaaux mienh, heuc mienh oix zuqc hnangv nor zoux mv baac ninh mbuo ganh naaic ninh mbuo mv zoux. Faa^li^si mienh naaic dongh nyungc mienh oc. Ninh mbuo nyei ga'nyiec beih naaic ninh mbuo zoux duqv nzueic gau. Hnangv ndau wuov, yie haiz naaiv Ging-Sou ninh mbuo yaac gorngv, ndau wuov Ging-Sou ninh mv maaih gorngv taux, mv baac ninh mbuo njaaux nyei, njaaux Ging-Sou nyei mienh naaic ninh mbuo gorngv taux norm ziangh norm ndau wuov deix Yiutai mienh naaic, dongh jauv Faa^li^si mienh naaic, jauv mienh naaic, ninh mbuo ndau wuov zorqv ndie daaih buang jienv naaiv, buang jienv naaiv i maengx hmien, buang jienv i bung hmien oc. Liuz mingh haaix naaic ninh mbuo mangc zaqc mingh hnangv, mv mangc zaaix mv mangc mbiaauc. Se gorngv meih mangc zaaix fai mangc mbiaauc nor, buatc ganh nyungc ga'naaiv naaic ninh mbuo haih mueic jieqv fai haih hanc wuov nyungc wuov, haih hanc taux deix jauv. Mv baac zien ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic mv zeiz hnangv nor zoux. Ninh mbuo zungv hanc gau, ninh mbuo zungv oix gau, fai ninh mbuo zungv mueic jieqv mienh nyei ziex nyungc ga'naaiv nyei oc. Mv baac mbuo Giduc mienh naaiv mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux nyungc oc. Liuz beih zaangc hnyouv njuotv nyei jauv se hnangv naaic. Yesu gorngv taux mv deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si mienh, naaiv nyungc mienh naaiv se dongh naaic oc. Liuz mbuo gorngv duqv camv, mbuo mv mingh duqv camv, mbuo mangc deix naaiv liuz njang hnoi mbuo ganh doqc jienv naaiv mingh taux naaiv deix Ging-Sou mangc gaax ninh gorngv ninh njaaux taux, Yesu njaaux taux haaix nyungc mbuo yiem naaiv. Njang hnoi mbuo daux daaih mbuo aengx haih buangh zuqc yiem naaiv nyei oc. Liuz aeqv, mbuo mingh mangc deix wuov, mangc naaiv da'yietv yiemc, da'nyeic yiemc oc, da'nyeic yiemc naaiv, da'nyeic yiemc naaiv nduov wuov Yesu njaaux nyei jauv oc. Mbuo aengx mingh mangc deix nduov wuov, Baulo duqv njaaux gorngv taux naaiv nyungc jauv, dingc zuiz nyei jauv naaiv. Baulo duqv gorngv Lomaa Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc, yiem wuov 1653 wuov pin oc. 1653 wuov pin. Da'nyeic zaang nyei da'yietv yiemc, Baulo duqv gorngv taux naaiv dingc zuiz nyei jauv oc. Ninh gorngv hnangv nor, Mienh muoz, hnangv naaic, maiv gunv meih mbuo haaix dauh, meih dingc zoux naaiv nyungc sic nyei mienh nyei zuiz, meih maiv lamh jaiv sin aqv. Meih hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, meih ziouc dingc ganh nyei zuiz, weic zuqc meih zoux nyei caux ninh mbuo zoux nyei se fih hnangv nyei. Naaiv Baulo duqv yietc gorngv yietc norm eix leiz yiem naaiv. Mbuo Giduc mienh, mbuo hiuv duqv wuov zanc hnoi mbuo yietc zungv se yiem mbuo nyei ong-taaix, gux-taaix Aa^ndam caux Haawaa wuov, Tin-Hungh dingc zuiz daaih mouz dauh mienh naaiv zungv maaih zuiz nzengc. Liuz nduov Yesu gorngv nyei eix leiz se yaac dongh naaiv. Mv baac mbuo mv haih haaix dauh gorngv, mbuo dingc gorngv mienh za'gengh maaih zuiz hnangv, yie mv maaih zuiz. Mbuo buatc taux naaiv, nduov, Yesu yaac gorngv taux mbuo mv duqv dingc mienh nyei zuiz. Baulo yaac duqv gorngv taux mbuox mbuo maiv dungx dingc mienh nyei zuiz. Liuz mienh caux mbuo naaic fih hnangv nyei oc, maiv ganh nyungc, maiv gauh cing-nzengc fai maiv gauh longx, yaac maiv gauh waaic mbuo. Mbuo caux mienh naaic yaac, mienh maiv gauh waaic mbuo, mbuo yaac maiv gauh waaic mienh. Lomh nzoih fih hnangv nyei maaih zuiz nzengc nyei eix leiz. Baulo gorngv naaiv oc, lomh nzoih mbuo yietc zungv maaih zuiz nzengc. Mbuo zuqc kaux Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux mbuo, mbuo cingx daaih haih benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo cingx daaih haih horpc, nduov haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih oc. Liuz naaiv Baulo cingx daaih gorngv mbuox mbuo, Meih mienh muoz, hnangv naaic, maiv gunv meih mbuo dongh haaix nyungc mienh, dongh haaix dauh, meih dongh haaix dauh meih cingx gaamv dingc duqv mienh nyei zuiz. Maaih eix leiz taux gorngv mbuo baamh mienh naaiv haih dingc duqv nyungc baav nyei, mv baac maiv zeiz gorngv mbuo haih dingc duqv mienh za'gengh, meih za'gengh maaih zuiz, mv baac mbuo maiv zeiz maaih eix leiz taux mbuo maiv zeiz zoux jaav nyei zorng-zengx haih hoic mienh fai mienh mv maaih zuiz mbuo la'guaih dingc fai mienh nyei zuiz fai naaic oc. Mbuo mv la'guaih hnangv nor, mbuo Giduc mienh naaiv gorngv zunv se dongh naaic Yesu gorngv nyei jauv. Yesu njaaux mbuo mv dungx dingc mienh nyei zuiz se hnangv naaic oc. Liuz da'nyeic wuov yiemc wuov ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor dingc meih mbuo nyei zuiz aqv. Weic meih mbuo longc haaix nyungc hlauv bun mienh, Tin-Hungh yaac longc wuov nyungc hlauv bun meih mbuo. Naaiv nyei eix leiz se mbuo zoux hoic mienh nyei jauv, nduov hoic mienh nyei jauv oc. Maiv zeiz gorngv mbuo nduov hnangv haaix nor mv baac mbuo mv zeiz gorngv mbuo gorngv haaix nyungc fai hnangv haaix nor deix oc. Naaiv se naaiv nyei eix leiz se mbuo, Yesu gorngv nyei eix leiz mbuo maiv dungx dingc mienh nyei zuiz se maiv zeiz mbuo la'guaih dingc fai hoic mienh, hoic mienh zoux mienh dorngc maiv dorngc mbuo la'guaih hoic wuov nyungc wuov, zoux jaav zorng-zengx hoic mienh wuov oc, zoux jaav nyei sic pienx bun mienh oc. Liuz aeqv, mbuo horpc zuqc funx mangc gaax mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh. Maiv zeiz la'guaih ceng ganh benx dunh yunh nyei mienh. Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo maiv zeiz benx dunh yunh nyei mienh, weic zuqc mbuo mv maaih haaix dauh dunh yunh. Yiem naaiv seix zaangc mbuo zanc-zanc haiz maaih mienh ceng ganh benx kuv mienh fai cong-mengh mienh, cong-mengh nyei mienh. Ging-Sou gorngv naaic nyungc mienh se benx beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh. fai nduov zoux jaav zorng-zengx hoic mienh nyei mienh oc. Mbuo buatc taux jangx mbuo yie doqc wuov Lomaa Sou wuov oc, Baulo gorngv mbuox mbuo, mbuo maiv zeiz, mbuo mv hiuv duqv, mbuo maiv zeiz ganh, nduov mbuo se haaix dauh mienh, mbuo benx ganh nyungc mienh, mienh naaiv benx ganh nyungc mienh, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo m'daaih hnangv mienh fih hnangv nyei oc. Yesu gorngv mbuox mbuo nyei jauv se, yiem wuov da'faam yiemc wuov ninh gorngv, meih weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv yaac maiv hnamv taux meih ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? Naaiv mbuo buatc za'gengh nduov duqv bieqc hnyouv oc, duqv bieqc hnyouv nyei. Mv baac nduov Yesu gorngv, meih zoux haaix nyungc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv hnangv, mv baac mv jangx taux meih ganh maaih nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? Naaiv mbuo buatc Yesu gorngv za'gengh hniev nyei bun mbuo. Se gorngv mbuo la'guaih zoux jaav zorng-zengx fai la'guaih dingc mienh nyei zuiz, mienh mv dorngc fai mienh hoic, mbuo la'guaih hoic mienh fai hnangv nor naaic ninh, mbuo nduov za'gengh buatc longc jienv nyei oc, longc jienv taux mbuo nyei oc. Yiem naaiv da'faam mingh taux da'hmz yiemc naaiv mbuo gorngv taux buatc gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv nyei eix leiz se, jangx jienv oc, nyei eix leiz se mangc piex, mangc piex mienh. Mbuo buatc mbuo nyei gorx-youz nyei jauv naaic, mbuo buatc mbuo mangc piex mienh oc. Liuz aengx mangc aiv mienh. Naaiv nyungc jauv se benx beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh fai zorng jaa-sic, zorng jaav nyei leiz, jaav nyei sic bun mienh. Yesu longc naaiv nyungc mienh, naaiv nyungc jauv zoux nyungc zeiv, beiv oc, beiv taux beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh oc. Ninh dorh daaih beiv taux beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh, beih zoux mv baac hnyouv naaic hnamv waaic nyei sic yietc ndui nyungc wuov oc. Mangc beih buatc longx nyei mv baac gu'nyuoz hnyouv zangh jienv waaic nyei sic buangv nzengc wuov nyungc wuov oc. Liuz Yesu gorngv, meih nyei m'zing maaih nqanx ndiangx nyei eix leiz se meih aengx maaih, meih maaih zuiz, meih dorngc, meih fih hnangv nyei, meih mv buatc meih ganh. Meih mv buatc meih ganh, meih ganh zoux nyei sic naaic mv hiuv duqv ndongc haaix. Meih ganh yaac mv haih tengx duqv meih ganh, mv baac meih mingh nuqv gorx-youz. Mbuo buatc nyei fai? Ih zanc yie nuqv mbuo maaih mbu'ziex norm buoz-ndoqv? Yietc norm hnangv oc. Yietc norm nuqv mbuo mienh muoz hnangv. Mv baac wuov deix yietc kaaix maiv hnangv nor. Nzutc baav naaic yie hnangv nor nuqv mingh, mv baac maaih i norm nuqv jienv mbuo lorqc, mv baac maaih buo norm nuqv yie ganh. Hnangv naaic mbuo yietc zungv mouz dauh mienh mbuo maiv dunh yunh, mbuo maaih zuiz waaic, mbuo daaih benx mienh waaic mienh. Yesu daaih njoux mbuo hnangv oc. Mbuo maiv haih la'guaih zorng mienh gorngv mienh gauh maaih zuiz mbuo oc. Liuz aeqv, mbuo buatc taux yiem naaiv yietc nyungc jauv njaaux taux naaiv deix jauv naaiv oc, mbuo buatc taux yiem naaiv da'faam, da'feix yiemc naaiv oc, ninh gorngv, ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx. Nduov, meih fungc haih mbuox meih nyei gorx-youz, Gorx aac, yie tengx meih baan cuotv m'zing nyei la'fapv oc. Nyungc zeiv se mbuo ganh zungv benx yietc dauh zuiz-mienh. Mbuo ganh waaic, benx mienh waaic mienh, mv baac mbuo gorngv mbuo nyei gorx-youz waaic haic, mbuo mv waaic. Nyungc zeiv taux mbuo mv haih. Yesu mbuox mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo ganh. Mbuo ganh se benx cing-nzengc mienh fai maiv benx? Naaiv nyungc nduov mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo ganh se mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh sienx Tin-Hungh, za'gengh maiv zoux haaix nyungc, za'gengh longx nzengc fai maiv longx. Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo maiv zeiz dunh yunh nyei maengc. Cuotv liuz Yesu ganh nduqc dauh dunh yunh hnangv. Mbuo mouz dauh yietc zungv benx zuiz-mienh nzengc. Mbuo maiv zeiz dunh yunh nyei maengc. Mbuo maaih caqv-bouc maaih zoux dorngc nyei eix leiz mbuo mangc mbuo ganh, mbuo mv hiuv duqv mbuo yiem nqa'haav hingv mbuo haih zoux haaix nyungc dorngc nyei fai maiv haih. Mv baac Yesu ninh hiuv duqv nzengc aqv. Hiuv duqv mbuo mouz dauh nyei hnyouv nzengc aqv. Mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc zoux haaix nyungc haih hoic haih waaic mbuo nyei mengh dauh fai waaic Yesu nyei mengh dauh, waaic Tin-Hungh nyei mengh dauh, Yesu Tin-Hungh ninh buatc nzengc, ninh hiuv nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zoux nyungc sic. Liuz, mbuo maiv dungx dongh wuov mbuo buangh zuqc buatc mienh buangh deix baav fai mienh zoux deix baav maiv benx nyei sic, mbuo mv dungx dongh wuov, mbuo zuqc longc suonc nyei eix, suonc nyei leiz, longc Yesu nyei zien leiz daaih gorngv, Naaiv meih zoux nyei se dongh norm dorngx. Meih nduov wuov ziangh maiv zuqc Ging-Sou nyei waac. Mbuo zuqc nduov wuov zorc oc. Mbuo zuqc zorqv daaih zorc. Mv baac maaih deix naaic gauh camv jiex mv haih muangx naaiv nyungc waac. Gorngv meih zungv dorngc ni, meih gauh dorngc ni, hnangv nor nuqv jienv mbuo nyei gorx-youz oc. Nuqv jienv meih zungv dorngc, meih dorngc gauh hlo yie, meih aengx dorngc naaiv dorngc wuov. Mv baac meih maiv zeiz. Maaih deix naaic ninh mv buatc mbuo zoux haaix nyungc waaic, mv baac mbuo zoux haaix nyungc sic dorngc, mv baac ninh la'guaih gorngv oc, dorh Ging-Sou nyei waac daaih kuinx njaaux ninh mbuo. Maaih ziangh hoc naaiv ninh mbuo kungx gorngv, Uv, meih, nduov wuov meih naaic aengx gauh hnangv nor hnangv nor. Ninh mv gorngv zaqc, mv baac ninh gorngv maaih deix mienh muoz naaic aengx zoux gauh waaic ninh. Naaiv nyungc mienh naaiv ceng mbuo ganh hnangv naaiv Ging-Sou gorngv, mbuo ceng mbuo ganh longx, ceng mbuo ganh dunh yunh. Mienh mv dorngc, ninh yie dorngc naaiv diqv dien hnangv, mv baac meih mbuo dorngc naaic gauh ndo, zeiz nyei, mv baac nzutc baav naaic mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo dorngc fai mv dorngc. Mbuo mv la'guaih dingc ninh mbuo oc. Hnangv nor, yietc nyungc se bun mbuo hiuv taux naaiv kang Ging-Sou se maiv la'guaih zoux jaav zorng-zengx dingc mienh nyei zuiz. Mienh, mbuo mv gaengh hiuv duqv gorn-baengx nyungc wuov, mv gaengh hiuv duqv gorn-baengx, hiuv duqv ninh maaih zuiz, ninh dorngc haaix nyungc sic fai nyungc zeiv ninh dorngc sic, dorngc Ging-Sou nyei waac fai dorngc Ging-Sou nyei leiz ninh gan, Ging-Sou njaaux ninh maiv dungx zoux nduov wuov zuiz, ninh mingh zoux nor mbuo mv nduov wuov, maiv liemh zeih gorngv mbuo mv lorz duqv buatc ninh nyei gorn-baengx, mbuo mv liemh zeih gorngv mbuo mv gaengh lorz buatc ninh nyei gorn-baengx, mv baac mbuo la'guaih liemh zeih dingc ninh gorngv ninh zoux dorngc naaic nyungc jauv fai zoux dorngc deix sic naaic, mbuo mv haih duqv wuov longc naaic deix jauv daaih dingc ninh nyungc wuov nyei eix leiz oc. Liuz mbuo ganh se mangc maiv buatc mbuo ganh. Mbuo gorngv mbuo nyei m'zing, Yesu gorngv meih nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, meih corc mingh tengx meih gorx-youz baan la'fapv naaiv nyungc nyei eix leiz. Naaiv mbuo buatc longc jienv nyei oc, longc jienv nyei njaaux taux mbuo. Mbuo za'gengh haiz nduov wuov aqc duqv bieqc hnyouv nyei oc, aqc duqv nduov wuov mengh baeqc nyei yiem naaiv oc. Naaiv ninh mbuo porv Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo duqv fiev jienv yiem naaiv. Ninh mbuo longc deix yiem wuov Ko^lin^to Sou 11 zaang 14 yiemc wuov daaih porv mengh taux naaiv dorngx norm dorngx naaiv oc. Meih mbuo taux yie, 2 Ko^lin^to oc, 2 Ko^lin^to 11 zaang 14 wuov yiemc. Yie doqc deix bun meih mbuo muangx gaax oc. 14 yiemc wuov ninh gorngv hnangv nor, Mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Naaiv eix leiz maaih eix leiz nduov wuov ninh mbuo dorh daaih porv mengh gorngv taux Saadaan, mienv nyei hungh. Ninh yiem gu'nyuoz hnyouv hnamv waaic haic nyei sic hoic mienh, mv baac ninh nyei beih zaangc naaiv ninh zoux longx nyei sic nor, maaih goiv za'eix daaih, daav za'eix daaih hnangv, zoux hnangv longx nyei mienh. Nyungc zeiv naaiv ninh mbuo zoux jaav nyei mienh, njaaux jaav nyei mienh fai ninh mbuo zoux, ninh mbuo gan jaav nyei mienh, liuz aeqv, ninh mbuo corc maaih deix naaic ninh mbuo mv oix gan Tin-Hungh, liemh ninh mbuo nzuih ninh mbuo zungv nyiemc. Ninh mbuo mv zeiz oc, ninh mbuo nzuih nyiemc hnangv, hnyouv maiv sienx Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh naaiv, nzuih nyiemc hnangv, mv baac hnyouv mv sienx Tin-Hungh. Mv baac mbuo mangc ninh mbuo zoux nyei sic naaic zoux daaih gengh hnangv gorngv ninh mbuo benx yietc dauh Tin-Hungh nyei mienh, fai hnangv yietc dauh maaih deix naaic benx fin-saeng oc, maaih ninh mbuo njaaux, ninh mbuo njaaux Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo yaac gorngv maaih deix naaic benx fin-saeng, mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic maiv sienx Tin-Hungh. Benx fin-saeng njaaux mienh mv baac gu'nyuoz hnyouv mv sienx Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh naaiv maaih nyei oc. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Mbuo buatc taux nyungc zeiv yie gorngv taux maaih jauv mienh naaiv jangx cuotv daaih mv gaengh lauh. Ninh mbuo gorngv Tin-Hungh maa nor oc, Tin-Hungh zungv maaih maa nyei oc. Liuz aeqv, ninh mbuo porv mengh ninh mbuo gorngv Tin-Hungh mv maaih maa nor, hnangv nor haih maaih fin-mienh la'haaix, maaih ziex nyungc nyei, yiem naaic tin-dorngh naaic maaih m'deix fin-mienh la'haaix ziex nyungc camv nyei. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Naaic ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo mv nyiemc Tin-Hungh oc, mv nyiemc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Ninh mbuo gorngv Tin-Hungh zungv haih longc auv longc nqox yungz gu'nguaaz. Mv baac Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv hnoi mbuo hoqc wuov ninh gorngv taux mbuo baamh mienh naaic mbuo mingh taux tin-dorngh naaic maiv maaih auv maiv maaih nqox, maiv longc auv maiv longc nqox oc, weic zuqc mbuo benx fin-mienh, benx doz hnangv Tin-Hungh, hnangv fin-mienh nyei, hnangv Tin-Hungh nyei fin-mienh nor oc. Mv zeiz hnangv Tin-Hungh, wuov hnangv Tin-Hungh nyei fin-mienh nor, mbuo benx doz oc, maiv maaih jaa, maiv longc auv mv longc nqox hnoi mbuo gorngv jiex daaih wuov oc. Mv baac ninh mbuo gorngv hnangv naaic, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih, zeix mienh maanh daaih hnangv naaic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux yiem naaiv Baulo duqv gorngv nyei se hnangv naaic nor oc. Liuz mbuo aengx mingh mangc deix wuov maengx Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang oc. Da'3 zaang da'2 yiemc naaiv ninh aengx gorngv, daaih Baulo gorngv oc, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv wuov deix juv, dongh zoux orqv wuov deix mienh, ninh mbuo kungx gatv waaic sin hnangv. Naaiv se maaih eix leiz taux gorngv ninh mbuo jiex gatv nyei jauv fai haaix nyungc jauv naaic oc, dongh deix jauv naaic ninh mbuo laengz zinh ndaangc Yiutai Mienh naaic ninh mbuo jiex gatv nyei leiz. Ninh mbuo laengz jiex gatv nyei leiz se ei jienv leiz zoux hnangv, mv baac hnyouv maiv longc. Ei Tin-Hungh nyei leiz nor, Tin-Hungh gorngv meih mbuo jiex gatv nyei leiz mv baac oix zuqc ei jienv meih mbuo nyei hnyouv sienx za'gengh caux Tin-Hungh laengz jiex ngaengc waac. Meih mbuo za'gengh zorqv hnyouv bun nzengc Tin-Hungh. Naaiv nyungc cingx daaih zien gorngv zien jiex gatv nyei leiz nyei mienh, zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih leiz gorngv zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv meih mv sienx naaic, meih yiem hnyouv gu'nyuoz mv sienx, meih beih zaangc mienh zoux mbuo oix zuqc gan jienv zoux hnangv. Hnangv naaic nor naaic mv lamh longc wuov nyungc wuov. Baulo gorngv nyei eix leiz se hnangv naaic oc. Liuz yiem naaiv Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang fih hnangv nyei, wuov da'4 zaang oc, da'4 zaang da'1 yiemc naaiv, mbuo buatc taux Yo^han yaac duqv fiev jienv hnangv nor gorngv oc. Da'4 zaang da'1 yiemc naaiv ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aah! Mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih nyei, daaih zeiz fai maiv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Naaiv mbuo buatc taux wuov nyei, ninh mbuo zorqv daaih longc naaiv norm eix leiz se porv mengh taux gorngv jaav douc waac mienh zungv haih goiv za'eix daaih zoux hnangv wuov kuv mienh, longx nyei mienh, sienx zien zien nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac gu'nyuoz hnyouv mv sienx Tin-Hungh. Naaiv ninh mbuo porv, ninh mbuo zorqv naaiv deix Ging-Sou daaih porv mengh taux mbuox mbuo hnangv nor oc. Liuz jiex mingh taux wuov, mbuo gorngv taux, ninh gorngv taux juv, jang mbuo buatc taux yiem wuov da'5 wuov yiemc oc. Da'5 wuov yiemc ninh gorngv, Beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov gaax ndiangx, ndaangc cingx daaih haih mangc duqv zien tengx gorx-youz baan cuotv m'zing nyei la'fapv. Da'5 yiemc naaiv oc, nyei eix leiz mbuo gorngv deix oc. Nyungc zeiv se gorngv taux meih ganh zungv maiv zatv meih ganh njiec, nyiemc meih ganh nyei zuiz, nyiemc meih ganh maaih zuiz, meih aengx hnangv haaix nor haih mingh tengx meih nyei gorx-youz dunx sic dunx zuiz, gorngv ninh dorngc zuiz oc. Meih zungv maiv zatv meih ganh, mv baac meih gorngv meih hnangv haaix nor haih mingh dunx meih nyei gorx-youz gorngv ninh maaih zuiz oc. Hnangv nor, liuz da'6 wuov yiemc ninh gorngv, maiv dungx zorqv cing-nzengc nyei ga'naaiv bun juv, gamh nziex juv haih daaux sin daaih ngaanc meih mbuo. Yaac maiv dungx zorqv jaaix nyei la'bieiv-zou zoi bun dungz. Dungz kungx oix caaiv waaic hnangv. Mbuo mangc deix ninh nyei eix leiz gorngv mengh gorngv mengh ninh nyei eix leiz gaax hnangv nor oc. Da'6 yiemc naaiv ninh gorngv taux juv se caux dungz nyei jauv naaic se mbuo buatc taux ninh hnangv nor. Yesu buatc ninh mbuo Yiutai Mienh oc, mbuo mienh yaac fih hnangv nyei. Dungz naaic ninh yiem la'hlopv gau oc, yiem la'hlopv gau. Juv naaic mbuo yaac funx gorngv naaic nyungc, yietc nyungc ga'naaiv saeng-kuv naaic ninh mv hiuv duqv nzengc fai la'hlopv. Mbuo buatc taux ninh mbuo mingh juv naaic caux dungz naaic, juv naaic mbuo zungv oix gorngv baac gorngv deix bun mbuo hiuv duqv gorngv haih mbuo haih nduov haih mengh baeqc taux ninh, ninh nyei eix leiz, Yesu beiv nyei eix leiz zoux nyungc beiv hnangv nor oc. Liuz juv se benx yietc nyungc ga'naaiv saeng-kuv, mbuo uix daaih, mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh nor uix daaih zuov biauv nor oc. Mv baac ganh fingx mienh naaic ninh mbuo ih zanc naaiv ih jaax hnoi nyei mienh naaiv, ninh mbuo gorngv juv naaic yaac benx yietc nyungc saeng-kuv. Za'gengh nduov wuov longx haic yiem mbuo nyei biauv naaic jorm biauv fai ninh mbuo aengx zorqv daaih uix longc haaix nziaauc la'haaix zoux. Mbuo buatc ninh mbuo uix daaih corc aengx zorqv saux nzengc sin, zorqv lui-houx zuqv jienv. Ih zanc nyei ziangh hoc naaiv mv maaih dongh Ging-Sou gorngv norm eix leiz oc. Yiutai Mienh nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac funx juv naaic mv nzengc. Mbuo mienh yaac funx hnangv mbuo Iu-Mienh naaiv yiem naaiv mbuo naaiv Việt Nam naaiv mbuo funx nor, mv hiuv duqv mbuo hnangv yie mbuo deic-bung naaiv mbuo maaih deix naaiv funx yietc norm deic-bung mv fih hnangv. Aeqv, mbuo fingx mv fingx Iu-Mienh naaiv, yiem yie mbuo deic-bung naaic yie buatc ninh mbuo uix juv naaic uix daaih zuov biauv. Maaih deix gorngv uix daaih nyanc gu'nguaaz nqaiv. Mbuo mangc gaax naaiv ninh nzengc nyei fai? Yesu gorngv naaiv oc, Yesu beiv taux mbuo nyei, beiv taux naaiv deix jauv oc. Liuz aeqv, dungz yaac fih hnangv nyei, ninh yiem nyei dorngx yaac mv nzengc, ninh mv haih fiou-zengv, ninh nyanc nyei ga'naaiv yaac gunv laih hlopv fai nduov wuov nzengc ninh yaac nyanc oc. Liuz aeqv, Yesu gorngv taux nyei jauv se hnangv nor, nduov wuov haih laih hlopv, nduov wuov Yiutai Mienh naaic ninh mbuo funx nyungc deix i nyungc ga'naaiv saeng-kuv naaic ninh mbuo funx naaic gorngv naaic se mv maaih jaax-zinh, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mv baac dungz naaic ninh yaac maaih yietc nyungc jaax-zinh ganh nyungc. Hnangv ei mbuo mienh nor mbuo funx dungz naaic gauh maaih jaax-zinh deix juv. Mv baac Yesu gorngv naaiv i nyungc fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv taux i nyungc fih hnangv nyei. Ninh gorngv taux juv naaic se nduov wuov Yiutai Mienh funx naaic se nyungc deix i nyungc saeng-kuv naaic mv maaih jaax-zinh. Aeqv, yaac hngongx haic nyei ga'naaiv oc. Ninh mbuo funx nyei naaic, ninh funx naaic deix i nyungc ga'naaiv naaic se benx hngongx nyei ga'naaiv. Mbuo nduov ninh yaac sienx. Mbuo nduov wuov maaih deix naaic mbuo dungz se mbuo uix daaih mbuo nyanc orv, mv baac ninh mbuo Yiutai Mienh naaic ninh mbuo mv nyanc. Dungz naaic ninh mbuo yaac mv nyanc dungz nyei orv. Juv naaic ninh mbuo yaac fih hnangv nyei mv nyanc oc. Liuz maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic se hnangv naaic deix juv nor oc. Dongh wuov mv cien zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor oc. Hnangv naaic nor, liuz hngongx laaic duqv mienh nduov wuov maaih zuiz gauh hlo mbuo fai mienh zoux nyei jauv naaic gauh mv benx mbuo, mv baac mbuo mv buatc mbuo ganh, mv buatc mbuo ganh se caux ninh mbuo fih hnangv nyei wuov nyungc wuov oc. Liuz corc aengx zoux ciouv bun mienh. Naaiv deix jauv naaiv oc, mbuo buatc taux juv naaic mbuo hiuv duqv gorngv biauv-ziouv, biauv-ziouv naaic ninh se benx ziangh daaih maiv nzengc fai nduov wuov maiv nangc. Mbuo funx naaiv yiem mbuo naaiv mbuo zinh ndaangc nyei ziangh hoc oc, mbuo funx naaiv juv caux dungz naaic se, juv naaic se benx yiem laih hlopv, yiem nyanc laih hlopv oc. Yiem yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac mv bun biauv yiem mbuo mienh naaiv. Hnangv mbuo gorngv taux naaiv ninh mbuo Meiv Guoqv mienh fai ganh norm guoqv mienh ninh mbuo haiz nor, ninh mbuo nziex haih cuotv wuom-mueic mv bei oc. Weic zuqc ninh mbuo uix juv naaic, ninh mbuo funx juv naaic caux mienh naaic fih hnangv nyei hnangv oc. Liuz mbuo gorngv taux naaiv mbuo nyei, mbuo mv bung nyei mienh mbuo funx naaic se hnangv nor, mv baac Yiutai Mienh naaic ninh mbuo funx yaac fih hnangv nyei hnangv nor oc. Liuz mbuo buatc taux naaic deix jauv naaic Yesu dorh daaih beiv taux nyei jauv se ndau wuov benx hnangv mbuo mienh, mbuo mienh naaiv hngongx nyei mienh, mv hnamv taux nyei mienh, mv hnamv taux hoz nqaang nyei mienh, maiv hnamv taux nqa'haav hingv nyei mienh. Mienh dorh kuv nyei waac daaih kuinx mbuo, mienh dorh kuv nyei sic daaih kuinx mbuo, mbuo mv oix zipv, mv oix longc, mbuo hnangv juv nor daaux nqaang mingh ngaanc mienh. Yesu beiv nyei nyungc jauv hnangv nor. Liuz mienh dorh cing-nzengc nyei ga'naaiv daaih bun mbuo, mbuo mv oix, mv baac mbuo oix mingh nyanc nqaiv, hnangv juv nor mingh nyanc nqaiv oc. Hnangv nor, naaiv nyungc zeiv Yesu gorngv taux se hnyouv ngaengc nyei mienh. Ninh mv nyiemc ninh ganh maaih zuiz nyei mienh. Ninh dingc mienh nyei zuiz, ninh mv nyiemc ninh ganh maaih zuiz oc. Hnangv nor, naaiv fih hnangv nyei mbuo mienh naaiv maaih camv nyei mbuo dorh kuv fienx ninh zunh bun ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv naaic mv benx naaic waaic nyei sic, mbienv hnyouv nyei sic se dongh naaiv oc, dongh mv deix jauv oc. Nduov wuov Yesu gorngv taux nduov wuov mv deix jauv naaic se ninh nyei eix leiz se hnangv nor oc. Maaih mienh naaic mbuo buatc taux ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh se maaih hnangv nor oc. Liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh maaih cong-mengh, ninh mbuo ganh naaic maaih jaax-zinh, mv baac zien naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei ziangh maengc naaic se hnangv haaix nor oc. Mv hiuv duqv haaix nyungc longx, haaix nyungc ciouv nyei mienh, haaix nyungc waaic nyei mienh, ninh mbuo cingx daaih hnangv nor, hnangv nor gorngv ninh mbuo nyei gorx-youz, gorngv mbuo gorx-youz, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo Funx gorngv mbuo za'gengh maaih zuiz buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, maaih zuiz buangv nzengc mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv cuotv nyei sic, zoux cuotv nyei sic, nyungc sic, Ging-Sou gorngv mbuo hnamv cuotv daaih yietc zungv naaic mv horpc yietc diqv dien Tin-Hungh nyei oc. Weic zuqc mbuo kungx hnamv cuotv mauv ziex nyungc, mauv nyungc, mauv nyungc fai hnamv cuotv la'hlopv nyei sic, m'zing mangc yaac maaih mangc cuotv benx. Mbuo njang hnoi mbuo mingh mangc jienv mingh nor, Yesu gorngv, m'zing mangc hnangv, maiv zeiz kungx yiem hnyouv. Mbuo gorngv taux hienx nyei jauv oc, m'zing mangc hnangv, zoux yiem hnyouv hnamv cuotv oix naaic dauh mienh hanc dauh mienh nor, yiem hnyouv naaic m'daaih hienx ziangx aqv. Yesu gorngv hnangv nor oc. Liuz mbuo mienh naaiv mbuo benx waaic haic nyei mienh, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo waaic haic, mv baac mbuo maiv dungx wuov ngaengc Tin-Hungh nyei leiz oc. Hnangv dongh Yesu gorngv naaiv, zorqv wuov jaaix nyei ga'naaiv zoi bun juv se maaih eix-leiz taux kuv fienx. Mbuo buatc taux naaic deix naaiv nyungc mienh naaic hnangv Yesu, hnangv jangx Yesu gorngv, naaic nyungc mienh naaic mbuo kuinx liuz gorngv liuz, ninh nyei hnyouv ngaengc aqv, ninh mv sienx. Hnangv nyungc zeiv mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo sienx daaih, mv baac ninh hnyouv ngaengc gorx, mbuo kuinx ninh dorh Ging-Sou nyei waac nzuqc baav naaic ninh zoux deix baav nyungc ga'naaiv naaic, mbuo kuinx ninh, ninh mv oix muangx oc, ninh mv zipv. Naaiv nyei eix-leiz se kuv fienx nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv, dorh mingh mbuox ninh, ninh mv oix muangx oc. Hnangv juv nor, aengx daaux nqaang haaix daaih ngaanc mienh, wuov jaaix nyei ga'naaiv se kuv fienx yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo mv dungx dorh mingh zoi la'bieiv-zou oc. Yesu dorh beiv la'bieiv-zou. La'bieiv-zou se yietc nyungc ga'naaiv. Yiem naaiv haaix jaaix haaix gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo yaac funx la'bieiv-zou naaic jaaix jiex, jaaix jiex nyei ga'naaiv. Hnangv Janx nyei waac gorngv taux nduov wuov kim guang wuov, la'bieiv-zou naaic oc, kim guang wuov, Janx-Zei waac gorngv kim guang nor wuov oc. Naaiv nyungc ga'naaiv naaic benx la'bieiv-zou naaic ninh benx jaaix haic nyei ga'naaiv. Yesu mbuox mbuo, maiv dungx dorh mingh zoi bun nduov wuov dungx caaiv waaic, bun dungx mv hiuv duqv longc, mv hiuv duqv naaic zoux haaix nyungc, ninh kungx caaiv waaic hnangv. Maaih eix leiz taux gorngv naaic se dongh naaic nyungc mienh naaic, ninh maiv zipv mienh kuinx nyei waac fai maiv zipv mienh nduov wuov gorngv njaaux nyei waac. Liuz ninh kungx mbuo kuinx dorh Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei kuv waac kuinx ninh, ninh mv muangx. Liuz ninh dorh mingh aengx daaux nqaang daaih gorngv doqc naaiv deix jauv, gorngv doqc kuv fienx nyei jauv fai naaiv gorngv doqc nduov wuov mbuo kuinx nyei waac ninh, kuinx longx nyei waac ninh. Hnangv naaic, Yesu njaaux nyei jauv se hnangv nor oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih muonz mbuo duqv hoqc taux yiem naaiv kang se yie hnamv daaih mbuo oix zuqc dingh naaiv oc. Oix zuqc dingh naaiv liuz aeqv, jiex mingh mbuo gorngv taux tov lorz ngaengv gaengh caux hemc nyei gaengh se yie zungv gorngv nduov wuov gorngv maiv zeiz gorngv yietc yiemc yietc yiemc nyei gorngv jienv mingh, mv baac yie duqv gorngv jiex nyei oc. Mv baac mbuo nduov wuov oix gorngv jienv mingh taux nzengc mingh oc, gorngv jienv mingh taux nzengc mingh hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih muonz mbuo nyei ziangh hoc se mbuo duqv gorngv njiec mbuo naaiv liuz mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv Ging-Sou nyei waac liuz dangh nduov wuov, fai se mbuo maaih haaix dauh qiemx zuqc naaic haaix norm dorngx fai yiem norm dorngx naaiv, mbuo naaic dangh oc, mbuo gorngv dangh nor liuz mbuo daaih jiex mingh oc. Mbuo daaih daux gaux oc, daux gaux weic se gorngv haaix dauh nduov wuov haaix norm dorngx ba'gaax, yie gorngv nyei haaix norm dorngx naaic mbuo buatc maiv zuqc oc, mv zuqc fai gorngv nyei haaix norm dorngx naaic nduov wuov haaix norm dorngx mbuo maiv gaengh bieqc hnyouv fai nor naaic daaih oc. Tov kuaai waac daaih naaic daaih oc. Hnamv daaih maiv haaix dauh naaic haaix nyungc nor mbuo daux gaux oc, daux gaux liuz nduov wuov mbuo dingh aqv oc. Mbuo daux gaux liuz dangh mbuo maaih haaix dauh maaih qiemx zuqc daux gaux haaix nyungc mbuo daaih aengx daux gaux nqa'haav oc. Mbuo daux gaux weic naaiv deix Ging-Sou ndaangc oc. Mbuo aengx daux gaux mbuo nyei ziangh hoc oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv ih muonz aengx bun yie mbuo duqv gapv jienv doic yiem naaiv hoqc taux naaiv Matv^taai Sou duqv njaaux taux yie mbuo baamh mienh, yie mbuo zoux nyei sic, yie mbuo hnamv nyei jauv, yie mbuo zoux nyei haaix nyungc maiv horpc Ziouv nyei zien leiz fai hnangv haaix nor deix weic yie mbuo ganh nyei maengc. Yie mbuo oix zuqc hiuv taux zatv yie mbuo ganh njiec, muangx Ziouv nyei zien leiz, muangx Ziouv njaaux nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo ih muonz duqv hoqc taux naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang nyei da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc naaiv, yie mbuo duqv gorngv jiex daaih aqv. Tov Ziouv dongh haaix norm dorngx yie mbuo nduov wuov maiv bieqc hnyouv nyei wuov deix, gorngv dorngc wuov deix, Ziouv Yesu aac, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo zuiz-mienh maiv dunh yunh. Tov Ziouv guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aengx dorh yie mbuo nzuonx daaih lorz buatc Ziouv nyei zien waac zien doz njaaux yie mbuo, Ziouv aac. Tov Ziouv Singx Lingh yaac dorh jienv duqv yie mbuo haaix norm dorngx yie mbuo hoqc jiex daaih, duqv yie mbuo za'gengh haih bieqc hnyouv, haih nduov wuov mengh baeqc nyei, zien nyei wuov deix Ziouv nyei zien leiz yiem naaiv Ging-Sou naaiv. Tov Ziouv zorqv daaih zaangh jienv yie mbuo, yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo dorh daaih longc, dorh daaih maaih qaqv gan longc Ziouv meih nyei zien leiz yiem ih muonz yie mbuo hoqc nyei naaiv. Ziouv aac, lengc jeiv nyei tov fungx bun Ziouv dorh yie mbuo naaiv douc Ging-Sou yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo nyei maengc, haih bun yie mbuo haih zatv ganh njiec muangx Ziouv nyei zien leiz, hiuv duqv Ziouv nyei zien doz, Ziouv nyei waac za'gengh jaaix haic yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv ganh caux zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Ziouv caux jienv yie mbuo dongh yiem norm ziangh hoc yie mbuo hoqc nyei njiec mbuo naaiv aqv. Tov Ziouv guon jienv yie mbuo ziangh hoc, ziux goux yie mbuo mouz dauh nyei ziangh maengc, bun yie mbuo maaih baengh orn nyei jiex muonz, gunv yie mbuo yiem njiec haaix norm dorngx. Ziouv aac, tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, fungx bun Ziouv Yesu ganh tengx yie mbuo oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.